1番線ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は京葉線快速戸田行きです。停車駅は新浦安、南船橋、海浜幕張と海浜幕張からの各駅です。次は新浦安です。This is the KO Line Rapid Service Train for Toda. The next station is Shinjuku JE8. 新浦安、お出口は左側です。市川塩沢、二俣新町へおいでのお客様と武蔵野線はお乗り換えです。新浦安の次は南船橋に行きます。The next station is 新浦安 JE8. The doors on the left side will open. Please take your for the KO Line local ticket and the Musashi Line. The stop after Shinjuku will be Minami Funabashi. 2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は南船橋です。The next station is 南船橋 JE11.
船橋のバスは海浜幕張に停まります。The next station is 南船橋 JE11.